Diyos marhay na aga po sa Indugabos, tawag para sa mga kakasalon. Si Carlo Bennett Vivero Glan, 31 anyos, soltero, Can Maligaya Street, Villa Corazon Subdivision, Naga City. Aki Ninda Carmelo Galan, asin Maria Lourdes V. Vivero. Buot mag-agom ki Reyna Ana Paquito Pahati, 32 anyos, Daraga, Canlibotan Street, Naga City. Aki Ninda Alfredo Pahati, asin Nancy Paquito. Si John Ray Cagay, soltero, kang San Pedro Subdivision, Novaliches, Quezon City. Aki Ninda Angelito Kakay, asin Brenda Vargas. Buot mag-agom ki Sheila May Lavapie Daraga, kan Bagong Sirang, Naga City. Aki Ninda Salvador Lavapie Jr., asin Rosario de Nava. Si Alvin O. Lagarde, 32 anyos, soltero, kan New City, Navarro, General Trias, Cavite. Aki Ninda Serviliano Lagarde, asin Solita Openda. Buot mag-agom ki Winla Verha, 32 anyos, Daraga, kan Cofradia San Felipe. Aki Ninda Wilfredo Berha, asin Elizabeth Borja. Si Jason Guerrero Villagracia, 26 anyos, soltero, kan San Felipe, Bagong Sirang, Naga City. Aki Ninda Felipe Villagracia, asin Larcy Guerrero. Buot mag-agom ki Clarissa Buesa Mirando, 23 anyos, Daraga, kan San Mateo, Kamaligan, Camarines Sur. Aki Ninda Jerry Nate Mirando, asin Estrella Robles Buesa. Si Steven Buena Agua Aklan, 26 anyos, soltero, kan Pagatpat, Calabanga, Camarines Sur. Aki Ninda Mario Aklan, asin Emilia Buena Agua. Buot mag-agom ki Christine Aberilia de la Peña, 29 anyos, Daraga, kan Granville Deca Homes, San Felipe, Naga City. Aki Ninda Helasio M. de la Peña, asin Remedios Aberilia. Asin si John Kenneth Liorca, 28 anyos, soltero, kan San Felipe, Naga City. Aki Ninda Noel Anyas Liorca, asin Maria Sheila Hernandez. Buot mag-agom ki Christine Marie Velasco, 29 anyos, Daraga, kan Santo Tomas Magaraw, Camarines Sur. Aki Ninda Franklin M. Velasco, asin Edna Flores. Kung si Simon po ang may naarama na makakaulang sa pagresibi ninda kan banal na sakramento ni matrimonyo, tulos man po na magdulok sa satuyang pura paroko o magdyan sa opisina kang satuyang parokya. Salamat po. Ngunyan ika-6 kan Agosto, kafiyastahan kan Transfigurasyon asin kan Kagurangnan. Ngunya na Domingo sa tuyang sineselebrar ang kafiyastahan kan Transfigurasyon kan Kagurangnan. An sa iyang Transfigurasyon sarong pagpahayag kan sa iyang kamurawayan na siya nanggad ang tunay na aki kan Diyos, an pinagmarhayan kan Ama. Lugod kitang mga nakikisumaro kay Kristo bilang mga aki kang Diyos, danay kitang makagamiaw sa iyang pagiging marahayon, na kita man lugod maging mga panalmingan, nin kamurawayan, asin karahayan, sarong patotoo kan satong pakisumaro kay Kristo, ang liwanag kan satuyang buhay. Ngunya na aga po magkakaigwaman kan pag-insular kan mga ministro kan Eucharistia. An satuyang Santa Misa pamamayuhan kan satuyang ginagalangan na Kura Paroko, Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Matindog na po ang gabos.
Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta. Pagkamuot kan Dios, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo ka boss. Asin sa imong espiritu. Sumaray na aga sa indo ka boss mga tugang. Diyos marhay na aga po, Father. Sa law ka ining misa, kami biman yato, sa tuyang mga lay Eucharistic ministers. Sa inang pagpahayag kan, sa inang kahandaan, na maging katabang kan padi, sa paghiras sa pagtao kang Eucharistia sa mga tao. Tunay lugod na sindamagin maninigo sa indang apostolada, magrarom na sa indang pagkamuo sa mahal na Diyos sa devosyon, sa paagi kan devosyon sa Eucharistia. Mga tugang, ako ang taas ng mga kasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Sinsa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos. Sinsa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng tan Diyos. Mayarak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa itong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Cristo, Maheraka.
Kung sain sa iyang nahiling an mabansay, asin mamuraway na Diyos, asin ang daing kasagkoran niyang kahadean. Pagbasa sa libro ni Propeta Daniel. Mantang naghihiling ako, ibinugtak ang mga trono sa malang lugar kaini. Ang sarong danay na buhay, nagtukaw sa saro kan mga trono, maputi siring sa niebe ang sa iyang gubing, asin nakakaagid sa telang purong lana ang sa iyang buhok. Nagkakalayo ang sa iyang trono, naigwanin mga ruwedang naglalaad. Hale sa iyang trono, nagbubulos ang sarong salog nin kalayo. Yaon duman ang ribo-ribong tao na naglilingkod sa iya, asin ang milyon-milyon na nagtitindog sa iyang atubang. Nagbukas ang korte sa pagdangog kan mga kaso, asin binukasan ang mga libro. Sa bisyon na ini, sa pagkabanggi, nahiling ko ang sarong garotawo. Nagrarani siya sako, napapatos nin panganoron, asin nagduman siya sa danay na buhay. Dangan, ipinamidbid sa iya. Tinawan siya nin autoridad, onra sa kakapangyarihan na maghade, tanganing paglingkudan siya kan mga tao sa gabos na nasyon, rasa, asin lengguwahe. Magdadanay ang sa iyang autoridad, asin mayo nin kataposan ang sa iyang kahadean. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan hade, an kahorohalang kawe sa bilog na kinaban. An kagurangnan hade, an kahuruhalang kawe sa bilog na kinaban. Hade an kagurangnan, mag-ogmalugod ang daga, mag-ogmalugod ang mga baybayon kan dagat, panganoron asin kadikluman, ana sa palibot niya, katanosan asin hustisya, ang mga pundasyon kan sa iyang trono. An kagurangnan hade, an kahuruhalang kawe sa bilog na kinaban. Ang mga bukid na tutunaw siring sa taro, sa atubang nin kagurangnan, sa atubang nin kagurangnan, kan bilog na daga. Ang kalangitan, nagbabareta kan sa iyang katanosan, asin ang gabos na nasyon, nakakahiling kan sa iyang kamurawayan. An kagurangnan hade, an kahuruhalang kawe sa bilog na kinaban. Huli ta ika kagurangnan, ang pinakahalangkaw sa bilog na daga, urog na dakula, kesa gabos ng mga Diyos. An kagurangnan hade, an kahuruhalang kawe sa bilog na kinaban. Sa ikaduwang babasahon, nagpapatutuo kan kadakulaan kan Diyos sa paagi kan pagiging saksi ni Pedro, Santiago, asin Juan, kan mamuraway na pagtransfigurar ni Kristo. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pedro. Ang ipinahayag ni Saindo dapit sa kapangyarihan asin pagdatong ni Hesukristo na sa tong kagurangnan, bakong gikan sa mga usipon, nagibugibo sana. Huli taan mga saksi kami kan sa iyang kamahalan. Nahiling mi siya kan inako niya ang Diyos Ama, ang kaumawan asin kamurawayan, dangan nadangog mi ang tingog kan dakulang kamurawayan, kang magtaram siya. Ini ang namumutan kong ake na ikinakaugma ko. Nadangog mi ang boses na idto nahali sa langit. Huli ta ang kairiba kami kan kagurangnan, duman sa banal na bukid. Kaya nag-urog ang samong pagsarig sa mga ipinahayag kan mga propeta. Marahay para sa Indo na pahalagahan ang pahayag na iyan. Iyan garosan ng ilawan na nagliliwanag sa madiklom na lugar, sagkod na magbanaag ang aldaw, asin magliwanag ang bituon na makaaga sa saindong
mga puso. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sosok kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkalihising anom na aldaw, pinag-iban ni Jesus si Pedro sa kaan magtugang na Santiago asin Juan sa sarong halangkaw na bukid. Kaya ito na sinda. Nahiling nindang naliwat si Jesus, nagliwanag siring sa aldaw ang lalawgon niya asin nagkintab sa kaputian ang sa iyang gubing. Dangan nahiling ninda si Moises saka si Elias na nakikipag-ulay kay Jesus. Kaya nagsabi si Pedro kay Jesus, "Kagurangnan, marhay na uya kita digdi. Kung buot mo, magibo ako nin tulong payag-payag digdi. Saro sa imo, saro kay Moises, sin saro kay Elias." Nagtatarampa siya. Kan lindungan sinda nin maliwanag na panganuron. Dangan, sarong tingog hali sa panganuron nagsabi, "Ini an aki kong namumutan na ikinakaog makong gayo." Danguga nindo siya. Kan madangog ini kan mga disipulo, nagdapa sinda sa takot. Alagad, dinulok sinda ni Jesus, dinutaan sa kasinabihan, "Tumindog kamo, day kamo matakot." Pagtingkalag ninda, mayo sindang nahiling, kundi si Jesus sana. Mantang naglulugsot sinda sa bukid, pinagbutan sinda ni Jesus. Dahil nindo ipag-usip sa kiisay man ang nahiling nindo, sagkod na naki nin tawo, mabuhay liwat. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Nanungod na gayo mga tugang na anenot na Domingo kan Agosto na tama sa petsa 6 na iyo man an kafiestahan kan Transfigurasyon. Kung kaya, imbis na ang liturhiya para sa Domingo, ang sa tong gamiton, ginagamit niya to ang liturhiya para sa kafiestahan kan Transfigurasyon. 2002, kan pinagmarhay kan sa kan dating Papa, Pope John Paul II, ngunyan Saint John Paul II na, saro na siyang santo. Pinagmarhay niya na magdagdag pa niya saro pang misteryo sa tradisyonal na misteryo kan Santo Rosario. Ating igwanang mamundo, maugma, asin mamuraway. Sabi niya, igapanin idadagdag, itong inaapod niya itong luminous mystery. Sabi niya, dapat padagos niya itong paghurup-hurupan ang kamurawayan kan Diyos na ipinahayag niya sa iyang aki. Sa paagi kan paghurup-hurup kan luminous mystery.
Ipinahayag sa iyang aki sa mga iba-ibang pagkakataon kan sa iyang buhay. Sinaram niya to anay kaapat na misteryo kang luminous mystery, iyo ang transfigurasyon, ang kapiestahan sa tuyang ipinagseselebrar ngunyan. Mga tugang, may mga bagay na kitang tinutubod, tinutungkusan sa tuyang pagtubod. Bako ulang huli tayo na itinukdo kang singbahan, kundi personal na ipinahayag sa tuya kan mahal na Diyos. Panginaapod niya itong revelasyon o pagpahayag kan mahal na Diyos. Mga katotoohan na nanood niya ito na isurat sa Biblia sa mga partikular na pagkakataon kung saan ang Diyos nagpapahayag kan sa iyang sadiri. Mga bagay na siguro dahil niya ito maaaraman kung bakong huli sa iya. Halimbawa, ang misteryo manunong sa Santissima Trinidad. Kung bakong huli sa Diyos na nagsabi na igwanin Ama, igwanin Aki, igwanin Espiritu Santo, ang simbahan dahil makakaaram kan manunungod sa katotoohan na iyan niyaon sa mahal na Diyos. Sa Ebanghelyo na dangog niya ito, ang transfigurasyon, mga tugang, nangyari sa sarong bukid, ipinag-iba. In kagurangnan, Jesus, ang tulo sa iya mga disipulo na dayupot sa iya. Si Pedro, si San Juan, asin ang sa iyang tugang, na si Santiago, sa sarong halangkaw na bukid. Bako lang ining pagkakataon na nakaisip si Kristo na magduman sa bukid. Sa Biblia, ang bukid sarong mahalagang lugar kung saan ipinapaagi ng mahal na Diyos ang pagpahayag kan sa iyang kamurawayan, kan sa iyang sadiri. Halimbawa, magigirumduman niya ito sa sarong bukid, ipinahayag nin kagurangnan, kan siya makipagkan Diyos ang sa iyang sadiri, ang sa iyang kamautan, sa iyang plano, kay Abraham, kan idulot ni Abraham ang sa iyang aki, na si Isaac duman sa bukid, sinipinahayag nin Diyos ang kamautan niya para kay Abraham. Magigirumduman niya ito sa bukid ning Sinai, ipinahayag nin Diyos ang sa iyang kamurawayan, itinaw ang 10 tugon kay Moises. Sa sarong bukid man, magigirumduman niya ito, ipinahayag nin Diyos ang sa iyang kapangyarihan laban sa mga Diyos-Diyosan sa Israel, kung saan ang dulot ni Elias, Propeta Elias, ang pinakadakula na propeta sa bilog na lumang tipan, kung saan ang mga dulot ni Propeta Elias sa iyang, sabi kayan, inako, tinutong sa paagi kan Diyos, kapangyarihan ng Diyos. Ginibon Elias sa mga atang na mga karne na pinagdugdug pangani ng tubig, alagad huli sa kapangyarihan ng Diyos, at yung gabos na mga dulot na atang nasulo asin natumtum bilang bot sabihon, inaako ng Diyos ang sa iyang dulot. Sa bukid ng Kalbaryo, ipinahayag ng kagurangnan ang pagka-Diyos ni Kristo sa pagdulot kan sa iyang buhay, ang kusog kan sa iyang pagkamuot, tanganing kita tubuson sa satuyang pagkakasala. Ang bukid, lugar kung saan mamimidbidan niya to, ang Diyos nagpapahayag kan sa iyang sadiri. Igwaning tataramo sa English, theophany, bot sabihon, the self-revelation of God. Kadakla na beses ini nangyayari sa Biblia, sa sarong bukid. Mga namamutan kong mga tugang, susog sa istorya na nadagog niya to, duman sa bukid, si Kristo nagliwanag sa atubang, kan sa iyang mga disipo. Naliwat ang sa iyang lalawgon. Nagliwanag siring sa aldaw, asin nagkintab sa kaputian ang sa iyang gubing. Dahil masabutan kan tulong disipulo ang nangyari. Si Pedro sabi niya ngani, kagurangnan digdina sana kita. Magayon na digdina sana kita. Mapatugdog ako ng tulong harong-harong saro sa imo, saro ki Elias, saro ki Moises. You can imagine the joy that Saint Peter and the rest of the 2 disciples felt. Ikaman daw na mahiling mo ang kamurawayan ng Diyos. Bagay na dahil niya ito maisip, ma-imagine kung anong klase ang kamurawayan ay yan. Kaya siguro gusto na ni Pedro, digdi na sa nakita kagurangnan. Ang mga tataramo na nadangog niya ito sa Ebanghelyo, pareha sa mga tataramo na nadangog man niya ito, mga tugang sa inot na babasahon, sa visyon, sa propesiya, na pinahiling ki Daniel, ni Propeta Daniel, sa inot na babasahon na sa tuyang nadangog. Nagkakalayuan sa iyang trono, na igwanin mga ruwedang naglalaad.
Maputi siring sa niebe ang sa iyang gubing, sinakaagid sa telang purong lana ang sa iyang buhok. Manunungod sa saro nga garong tawo na danay na buhay, referring to God. Na ang hukom kan bilog na kinaban, sinsa ay tinawang otoridad sa gabos ng mga tao. Bako daw na ini mananahiling niya to sa persona ni Kristo sa Ebanghelyo na ipinahayag sa tuya sa okasyon kan sa iyang transfigurasyon. Kaya ang transfigurasyon, mga tugang, enot ini nagpapahayag kan kamurawayan ni Diyos sa paagi ni Kristo. God the Father revealed His glory in the person of Jesus. As in, ini pinatutuohan kan tataramon na nadangog kan mga disipulo. Ini ang sakuyang aki na sakong namumutan, himatean nindo siya o danguga nindo siya. Inang enot na satuyang tungkusan sa satuyang pagselebrar kang transfigurasyon ni kan satuyang kagurangnan. Ang okasyon na ini pagpapahayag kan dakulang kamurawayan ni Diyos sa persona kan satuyang kagurangnan sa paagi ni Kristo. Ang persona, ikaduwang persona kan Santissima Trinidad. Ikadua, ang transfigurasyon, mga tugang, nagpapahayag man kang inaapod niya tong Paschal Mystery kan satuyang kagurangnan kan mangyayaring pagsakit asin pagkagadan ni Kristo. Susog sa istorya na nadangog niya to sa Ebanghelyo, nag-uulay itong tulong imahin na nadangog na nahiling nila Pedro, si Elias, si Moises, asin si Jesus. They were talking to each other. Kung babalikan niya to ang sinurat ni San Lucas, sa versyon kan parehas na istorya, they were talking about the Exodus, itong journey na agihan ni Kristo. Tubot sabihon, ang sa iyang pagsakit asin pagkagadan. Na timing nagayo ang transfigurasyon, ikaanom na aldaw, pagkatapos na si Pedro nagpahayag kan sa iyang pagtubod ki Kristo. Kang hinapot din kagurangnan si Pedro, sisay ako sa paghuna mo. Sabi ni Pedro, ika ang Diyos, ika ang Kristo, ang akin in Diyos na buhay. Alagad pagkatapos na magpahayag kan sa iyang pagtubod, si Pedro kay Jesus, sinabi man ni Jesus, totoong sinasabi ko sa indo, ako dadakupon, magtitiyo asin magagadan sa kamot kan mga opisyal, kan mga puunak nin kapadian. Bagay na daipo nasabutan kan mga disipulo. Kung kaya nga magigirumduman niya to, sabi ni Pedro, kagurangnan da iyan mangyayari sa imo. Idudulot ko ang sakuyang buhay, tanganang ikaligtas sa siring na pangyayari. Ang transfigurasyon, pagpapahayag ni Jesus, na nesisidad para sa iya, huli sa pagsunod sa kabuotan ni Ama, nang sa iyang pagligtas sa tao, mangyayari sa paagi kan sa iyang pagdusay kan sa iyang buhay. Si Jesus nagadan, dahil po siya nag-suicide, kundi voluntad na itinaw niya sa iyang sadiri. Ini ang sukol kan pagkamuot ni Diyos sa satuya. Sakod sa punto kan sa iyang pagtao kan buhay para sa satuya. Gabos. Kaya sabi ko kasubago, ni kaduwang punto, iyo ang pagtaonin, ang pagpapahayag ni Diyos ni Kristo, kan pangangaipo na siya, kaipuhan na magsakit asin magadan. Sa ikatulong aldaw, ipapahayag ang sa iyang kamurawayan, sa iyang pagkabuhay liwat. Ang ikatulong punto, mga tugang, ang transfigurasyon nagtutukdo man sa satuya. This is a promise to all of us. Ang kamurawayan ay pinahayag ni Diyos, kamurawayan na promesa man sa satuya. Urog ng gayo, kung kita arog ni Kristo, kita man magiging maimbod sa pagsunod sa kabutan kanama. Sa ikaduwang mabasahon, nadangog niya to. Si Pedro nagpapahayag, nagtutukdo sa mga tao, gamit ang mga eksperyensya na sa iyang nahiling, kan magpahayag si Kristo duman sa bukid. Sabi niya pangani sa mga tao na sa iyang pinagtutukduan, iningiya garong iliwan na nagliliwanag sa madiklom na lugar, sagod na magbanaag an aldaw. Ang eksperyensya ni Pedro, ni Juan asin ni Santiago, bagay na nagtao sa indanin paglaom asin kusog, partikularmente sa mga panahon kan pagpersigir sa inda bilang mga paratubod ni Kristo. Igwanin kahulugan ang pagsakit, igwanin kahulugan ang kagadanan, iski sa satuya bilang mga Kristiyano. Asin ini ang nagtao inang ipinapahayag kang transfigurasyon kang satuyang kagurangnan. For us Christians, for us disciples, there is a value. Igwanin
inaapod niya itong salvific value. Nakakaligtas na halaga ang mga pagsakit na satuyang inaako, urog ng gayo, kung ini satuyang ginigibo, inaako, na igwanin pagtubod, sin paglaom, sa Diyos, sa pag-arog kan inagihan ni Kristo. Sabi ning kagurangnan, huli dili kita maninigo na magsunod sa iya, kundi niya to pasanon ang krus. Ang dalan kan sarong disipulo, dalan kan krus, sin pagpasan kan krus, arog kan paagi kan pagpasan ni Jesus kan sa iyang krus. Pagpadagos niya to kan misa, gigibuhon na niya to ang pag-insular kan mga bagong lay Eucharistic ministers kan sa tuyang parokya, sin pagpapanibago kan mga dating lay Eucharistic ministers sa tuyang parokya. Ngunyan, isusunod na po niya to ang pag-insular, asin ipepresentar po ni Mr. Virgilio Abiada, Coordinator kan Extraordinary Ministers of the Holy Communion, ang mga bagong miyembros. Reverendo Padre Felipe Colbera III, banwaan ng Diyos, buot kong ipresentar sa indo ang mga nagsimbag sa pangapuda na magserbisyo sa tuyang parokya bilang ministro sa liturhiya. Sinda ang mga minasunod: Brother Luis Asog, Brother Ronilo Caobang, Brother Jeffrey Moralde, Brother John Emmanuel Perez, Brother Raymond Tapel, Mga tugang ko kay Kristo, nagadon ta sa Diyos Ama na bendisyonan ini mga pinili na maglingkod sa paagi kan ministeryo kan pagdistribuer kan hawak ni Kristo. Pamibi niya to na maging sindang maimbod sa pag-utob kang katungdan na itinausa sa inda na ipagrukyaw ninda si Kristo sa bilog na kinakban sin makapag-umaw sa langit no na Ama. Ngunyan, isusunod po ang pagbendisyon kan mga medalya asin krusifiyo. Matindog po ang gabos. Ang tabang sa to, yaon sa ngaran nin kagurangnan. Nakagibo nin langit asin daga. Mamibi kita. Amang makakamhan, pinili mo ang sa imong aki na maginta pag-ultanan sa bagong tipan. Ining mga istola asin krusifiyo. Sa paggamit tinda kaiyan sa imong banal na altar, ikabalangibog ninda sa mga banwaan ang sa imong tataramon, sa nikapalakop ang tinapay nin buhay. Maging lugod sindang panalmingan sa pagtubod, sin sa pagutob kan mga banal na tugon. Iniinahagad mi, uli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Ang pagtao asin pagtakod kan estola asin krusifiyo, tanda kan pag-ako kan sadiri sa Diyos. Ngunyan, itatakod ang mga estola asin krusifiyo kan sa tungkura paroko sa mga bagong ministro kan liturhiya. Ako anindo, ining istola asin krusifiyo, simbolo kan pagtao kan sa indong sadiri sa Dios, asin sa saiyang altar, asin pagirumdom kan sa indong katungdan, bilang tagapaglingkod ni Kristo na sa indong papangakoan. Page 4 na baga, mayo nang sasabihan dyan ang iba. Page 2.
Ngunyan, isusunod ang pagpanuga kan mga bagong miyembros kan ministro sa liturhiya, kaiba ang mga presenteng naglilingkod sa parokya. Sindaman mabago kan sa indang panuga. Bilang mga nag-akok ang katungdan na maglingkod sa simba, bilang mga ministro na naglilingkod sa selebrasyon kang liturhiya, giraray ipahayag nindungon yan ang mga panuga na sa indong ginibo sa atubang nin Diyos asin bilog na simbahan. Simbagon tabi nindo ang maninigo ang minasunod na mga kahaputan. Ano nanunuga kamo na idudusay ninduan sa indong sadiri sa paglingkod sa simbahan bilang mga ministro kang Eukaristiya, na dayupot sa tataramon, sin sa pag-ako kang tinapay nin buhay. Nanunuga kamo, na danay kamong magiging maimbod sa pag-utog kan katungdana sa indong inako. Nanunuga kamo na igagalang, asin susundo nindo ang mga pagbuot kang simbahan, na ipapaayag sa paagi kan sa iyang mga pamayo, urog na ang dapit sa katungdana sa indong inako. Nanunuga kamo na sa indong ibabalangibog ang pagtubod na Katoliko sa paagi nin padagos sa pag-adal asin pagsaksi ka ini, sinurog ng gayo sa maimbod asin aktibong partisipasyon sa selebrasyon kan banal na Eukaristiya, sa kapangyarihan kan banal na simbahan, saksiyan ka boss na oya digdi, pinaparigon asin binibindisyonan ko, kamo bilang mga ministro nin sa tong kagurangnan sa tuyang parokya, sa ngaran ka nama, sin kanaki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Bilang tanda kan sa indang pag-ako asin kan sa tong pakisumaro sa indang kaugmahan, kita po gabos mag-urupak. Matindog na po ang gabos sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kalalang kan langit na sindaga, asin kay Jesu Kristo aking buktong niya kagurang nanta, pinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus sa gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang din mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat din laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa transfigurasyon, pinahayag kan Ama ang kamurawayan kan sa iyang aki. Daita nahihiling ang sa iyang kamurawayan ngunyan, alagad, sa paghalat niya to sa kahadayan, mamiibi kita sa Ama, sa iyang ngaran, ang sa tuyang simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an kamurawayan ni Kristo, magbanaag sa paagi kan simbahan, mantang maimbod kitang naghihinanyog sa iya, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an kamurawayan ni Kristo, magbanaag sa paagi kan simbahan, mantang maimbod kitang naghihinanyog sa iya,
ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ni nanyugan sa mong pamibi. Tanganing magtalubo kita sa grasya na ang liwanag ni Kristo mahiling kan ibang tawo sa satuyang pamuhay-buhay, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ni nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit, makahiling kan sa indang padudumanan sa transfigurasyon kan paratubos, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ni nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mabago siring sa mamurawayo na hawak ni Kristo, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ni nanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan na Diyos, marahay na oya kami digdi. Ako ang mga pamibi kaining komunidad na tiripon sa paghimati kan sa imong mga tataramon, sin sa pagdulot kan sakripisyo kan sa imong aki. Siya na nabubuhay as nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia, matukaw po para sa pagdulot. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ang sakuha sa nasaindong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, pagkapabanalaan mga dinulot na atang, sa mamurawayo na transfigurasyon kan bugtong mong aki, asin hugasi kami sa mga digda nin mga kasalan, sa banahag din sa imong kaliwanagan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagkoran, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Ta sa atubang nin mga piniling saksi, pinahayag niya sa iyang kamurawayan, asin pinano sa orog kadakulang banaag, itong kamugtakan kan hawak na kapareho sa iba. Tanganing, ang kapadongkalan kan krus, mapara sa puso kan mga disipulos, asin ang kapanoan na makangalas, na pinabanaag sa iyang pamayo, ipinahayag sa hawak kan bilog na simbahan. Kaya, kaiba kan mga bertudes kan kalangitan, padagos kami nagseselebrar sa imo sa daga, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imo. Kamurawayan, o sana sa kaitaasan, paladan an minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ikinanggadan banal, burabo din gabos sa kabanalan. Kaya ni mga atang namimiibi kami, pabanalakan ng buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rogaring niyang buot pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay. Sin pagpasalamat binaak ini, asin itinaw sa iya mga disipulos, taan sabi, magako ka mo gabos, asin magkakan ka ini, tayo niyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuaniyaman in kali, singrari pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iya mga disipulos, ang sabi, magako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini, tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, nini pagibuhon nindo, sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakan, mi kaining tinapay, sin pag-inom, kahan kalis, an pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamaretan niya mo, sagkod na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan, kang tinapay nin buhay asin kalis sing kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Francisco, sen kan sa mong obispo si Rolando, asin kan gabos na klero.
Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinangabos sa mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganin kaiba ni Santa Maria Birhena ina akan Dios, si San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, singabos sa santos, na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin ka ibanya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, hanggabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen, amen. Amen, amen. Amen, Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos to nakaugalian, nangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon hangaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, ninsiri sa langit. Ansa mo kakanon sa arualdaw, itaho mo sa muya-munya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo. Ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan ka sa imong pagkaherak, magindanay na taling ka sa kasalan, sin manligtas sa gabos sa kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglawom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Sa imong kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesu Kristo ang kagurangnan, ikinanagsabi sa imong mga apostoles,
Katuninongan ni winawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan ni tinatao ko sa Indo, hari pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, sin papagkanig ko na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, kana nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Cordero kan Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang Uyan, kordero kan Diyos, kaya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maoomayan.
Matindog po. Mamiibi kita. Kagurang na namimiibi kami. Ang mga banal na kakanon na samong inako, magbago samo sa iyang ladawan, na ang kaliwanagan kaini binuot mong ipahayag sa iyang mamuraway na transfigurasyon. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ngunyan po, first Sunday, gigibuhon man ang pagbindisyon sa mga birthday celebrants niya for this month. Kung iguan yung mga nagsiselebra sa tuya ng kumplianyo, ngunyan na aldaw, ngunyan na bulan na Agosto, please come forward for the blessing. Tandaan po nindo ang mga lalawgon kaya nito makikakan kita pagkatapos kan misa. Pakiduko po kan mga payo, mamibi kita. Diyos Ama, kaglalang nin gabos na oya sa kinaban, itinudulot niya mo ang samong pasasalamat sin pag-umaw para sa imong regalong buhay. Hinanyuga ang samong pamibi para sa muyang mga tugang sa imong surugoon nangunya nagseselebrar kan sa indang kumplianyo sin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin familia. Sangkuban mo sinda kan sa imong presensya asin grasya. Tanganing padago sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bindisyonan mo sinda asin pakapabanala, siring man sa indang familia. Irayo mo sa ano man nakahilangan, tentasyon asin ano man nakatibaadan, tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo. Huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po sa halipot na panahon. Mga anunsyo. Enot, ngunyan enot na Domingo kan bulan, magkakaigwa po kita nin second collection. Ini po para sa ongoing formation and renewal kan mga padi. Itatao po ini sa opisina kan Ikonomo sa residensya kan Arsobispo. Ikaduwa, an Our Lady of Peñafrancia Association, OLPA, nangangapodan sa mga interesado na maglaog bilang miyembro, lalaki o babae, 18 anyos pataas. Tabi man makihumapot sa opisina kan parokya. Ikatulo, sa mga gustong maglaog bilang miyembro kan Divino Rostro Association o Divostra, lalaki o babae, 18 anyos pataas, magkakaigwanin formation sa maabot na August 11, 2023, Biyernes, sa oras na alas 8:30 hasta alas 11:30 nin aga sa Parish Hall. Mauot kan simbahan na padagos na palakupon asin pararumon pa ang pakasabot sa kahulugan asin halaga kan debosyon sa mahal na lawog ni Jesus na para sa satong mga Bicolano, parte kan satong debosyon sa mahal na ina, Nuestra Señora de Peñafrancia. Ikaapat, in relasyon sa pagselebrar niyato kan Peñafrancia Fiesta ngunya na taon, Setyembre 8, iyo ang kafiestahan kan Divino Rostro asin traslasyon prosesyon. Setyembre 17, iyo man ang kafiestahan ni Inang Peñafrancia. Buot niya mo na ipaisi na ang surat sa mga gusto na magdulot nin pamisa asin magtao para sa burak ni ina, makukuha po dyan sa atubangan kan simbahan o sa opisina kan parokya. Asin ikalima, iyo ang financial report from July 24 to July 30, 2023. Cash receipts, daily collections, 18,015 pesos. Sunday collections, 35,323 pesos. From the collection boxes, 7,762 pesos.
Total collections for the week, 61,100 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: John and Rose Ortega, Carmen C. Taong, Ruben and Evangeline Lee, Mr. and Mrs. Emerson Orsena, and the Kudao Bike Shop, and 2 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po, Reverend Father Felipe B. Colvera III, Parish Priest. Matindog na po para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon naman lugod kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, asinanaki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuo ti Kristo. Salamat sa Diyos. Suene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Resuene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Patrona